Paham jua lah urang, ada pula taklik kena. Nah, ada mualifnya itu. Paham lah? Nah, mun sudah mualif, ada jua kada paham jua bahwa makan katupat gitu lah. Ente. Jar apa matannya kada paham, diulahakan syarahnya. Syarah kada paham, ulahakan muhasyi. Muhasyi kada paham, ulahakan taklik. Taklik kada paham jua, lapar taparut, bawa makan dulu. Kalau pina barakat nur katupat bami, lalu bisa paham. Wala ihtajatisy syuruhu ila hawasyin alaiha. Niscaya syarah pun kada memerluakan kepada hawasyin. Ujar kita hasyiah tadi. Ha? Alaiha atas syuruh. Wa hadza sya'ni. Inilah keadaanku, jar sidin. Aku tu katuju berandah diri. Itu memang halku katuju berandah diri. Fi muallafati kulliha, pada segala karanganku kaitu am tajrin. Ma adal hadisa, kecuali hadis Nabi. Aku mengarang hadis, nah ini maka aku tetap di sini ya kah? Kada bacarahan itu, itu kada ada. Wa ammal mukhtasar, atau mukhtasar, min usulin, daripada usul. Fakulluha mustambatatun, itu ada pang di kitab, ada pang di hadis ya kah? Jadi kada bahajat kepada napa-napa lagi. Wa qad kana al-Imam Umaru ibnul Khattab yuftin nasa. Nah, di zaman Sayyidina Umar ibnul Khattab jadi raja, sidin memberi fitwa. Wa yaqul, ujar sidin, hadza, fitwa ini, qaulu Umar. Ini adalah pendapat Umar. Ini adalah ijtihadnya Umar. Fa in kana sawaban, lamun ijtihad Umar ini banar, faminallah, itu dari Allah. Ya kah? Ha? Ini dari Allah. Ma asabaka min hasanatin faminallah. Ya kah? Wa in kana khata'an famin Umar. Lamun inya tasalah, nah itu dari Umar, dari nafsunya Umar. Jadi wa ma, apa tadi, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Itu ayat adab. Ayat adab, ma kana, ma asabaka min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik, itu adabnya muntung. Adapun adabnya hati, itikad, qul kullun min indillah. Jadi baadab dah. Nang bagusnya dari Allah ujar muntung, nang kada bagusnya dari saurang ujar muntung. Tapi ujar hati sanyaan minallah. Jadi muntung lawan hati tu dibagi-bagi. Baadab-adab. Paham lah? Nah, model Nabi Ibrahim jua tak baadab kalo. Napa jar? Alladzi khalaqani fahuwa yahdin. Allah menjadiakan aku bagus kada? Jadi Allah disebut. Alladzi khalaqa, Allah. Fahuwa yahdin. Allah memberi petunjuk kepada agama Islam. Bagus kada? Sandarakan lawan Tuhan. Walladzi huwa yut'imuni wa yasqin. Allah Ta'ala memberi makan, Allah Ta'ala memberi minum, bagus kada? Kan, bagus tak? Tapi wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila aku garing, ha, banyak garing tang aku ja. Kada mintu tah. Apabila Tuhan manggaringakan, kada bagus banar nih, Pak. Kada bagus banar muntung. Lamun diucapakan Tuhan manggaringkan, padahal iya Tuhan jua. Cuma jangan diucapakan lawan muntung. Wa idza maridtu, apabila aku garing, ha, fahuwa yasyfin, Allah membaikakan, bagus kada baik. Ha, nang membaikakan Allah, garing aku. Jangan diucapakan, sidin menggaringakan, sidin baikakan, kada bagus muntung itu, kada baadab. Jadi nang bagusnya dari Allah, nang kada bagusnya dari nafsu, ujar muntung. Tapi ujar hati, qul kullum min indillah. Jadi duduk-duduknya tak ada salah. Ha? Nah, duduknya tak ada. Jukaus di sini, jas di sini. Jangan terbalik, jukaus di luar, jas di dalam, urang gin ketawaan. Intaha. Itu intaha nih setelah Haji Jani, jangan anu tuhai. Coba baca anu tuhai bujur ja, anu tuhai. Maunya. Atau ini tahi, mau jua. Intaha, ya lah. Artinya selesailah perkataan Sayyidina Umar. Wa kadzalika kana Abu Hanifata. Nah, kaya itu jua Abu Hanifah radhiyallahu anhu, Nu'man nih. Abu Hanifah tu Nu'man, abah sidin Sabit. Yufti, memberi fitwa, wa yaqul, ujar sidin, hadza aktsaru ma qadarna alaihi fil ilmi. Inilah kebanyakan kekuasaanku sudah di dalam ilmu ini. Artinya aku sudah sehabis, ujar urang wahini, semaksimal mungkin sudah. Pengetahuanku aku gunakan samaksimal mungkin sehingga keluarlah pitua begini. Nah, lalu faman wajada awdaha minhu fahuwa aula bisawab. Lamun urang pakoleh nang tanyata daripada nang ini, nah itu sidin aula dengan bujurnya. Paham lah tak? Ha? Nya lain Allah Ta'ala pang, ya kalo? Ha? Lain Nabi, ya kalo lah? Nah itu. Jadi nang bagus-bagusnya daripada Allah, nang kada bagusnya dari unda. Wa katsiran ma kana yaqul, kabanyakannya Abu Hanifah bapander, hadhihi fatwan Nu'man, ini adalah fitwanya Nu'man, fa in kanat sawaban fa minallah, amun inya bujur dari Allah Ta'ala. Wa in kanat khata'an, lamunnya pitua tu salah, fa minan Nu'man. Itu dari Nu'man saja sidin itu tak. Lah? Wattabi'atu alaihi fiha. Bermula dosa alaihi atasnya nang tersalah tadi, alaihi ala Nu'man, fiha pada salah tadi, pada pitua nang salah tadi. Wattabi'atu bermula dosa alaihi atas Nu'man, fiha pada kesalahan tadi. Fid dunya wal akhirah. Artinya tanggungan Nu'man dosanya. Amunnya bujur dari Allah, amunnya salah Nu'man nang berhak napa ya kita? Disiksa. Wa hakadha yaqul muallifu hadzal kitab. Nang kaitu jua pengarang kitab ini ya sidin. Ha? Wa arju dan aku maharap min fadlillah daripada sebahagian kurnia Allah, an yakuna hadzal kitabu, bahwasanya kitab ini kal mubayyini sebagaimana menjelaskan, artinya liman darasa, bagi sesuatu nang sudah hancur min akhlaqil qaum, daripada akhlak-akhlak Islam. Kaum maksudnya urang Islam, lah, urang soleh, urang Islam. Pada anu ini, kitab ini menerangakan akhlak-akhlak Islam nang sejati. Ba'dal fatrah, sesudah asalnya fatrah. Ujar kita apa? Putus dah, kadada urang nang apanya, urang nang mangarang kadada, urang memakai pun kada. Jadi ini lawas tatahan ini, tatawas. Lawas tatahan. Urang nang memakai kadada, urang mangarang kadada. Lalu keadaan di zaman sidin ini, sebelum kitab ini timbul, akhlak rusak sudah. Nah, maka Rasulullah diutus liyutammima makarimal akhlak. Ya kah? Jadi sidin menulung Rasulullah supaya artinya bersambung. Nang liyutammima ini bersambung. Lalu dikarang kitab ini. Jadi kita merasa beruntung banar nih. Mun sudah akhlak kita ini rasanya rasa banyak banar sudah kada nang cocok nah. Mudahan dengan berkat kitab ini nah, lalu kita ini ada jua sedikit-sedikit perubahan yang tidak bagus dah. Allati hasalat ba'da mautil asyakh. Nang jadi hasil fatrah tadi, guru-guru nang bujur-bujur berakhlak matian. Guru nang berakhlak tu mati. Jadi kada kawa lagi nuruti. Matian sudah urangnya. Alladzina adraknahum fi nisfil awwal minal qarnil asyir, nang pernah kami bedapat lawan guru nitu pada saparu nang awal daripada abad yang ke-10. Faqad adrakna bihamdillahi ta'ala, kami memuji kepada Allah, bersyukur kepada Allah, sampat menamuni nahwan min mi'ati syekhin, kurang lebih 100 ikung guru. Kana kullu wahidin minhum yustasqa bihil ghaitsu. Saban ikungan nang kurang lebih 100 ini, apabila urang minta ujan kepada Allah dengan menyambat ngaran beliau, langsung ujan turun. Ya Allah, ujar sidin misalnya, atau ujar urang lain, ulun minta turunakan ujan dengan berkat Sayyidi Ali Al-Mursyidi, ujan ari. Ya, daripada urang nitu artinya masin banar di sisi Allah dah. Sampai-sampai kalau handak minta ujan disambat ngaran beliau, kabulakan Tuhan. Aku tadapat dan sampat mangaji dan maambil akhlak lawan urang nitu kurang lebih 100. Maka nang 100 ini nang kaya itu urangnya bakaramat barataan. Paham lah? Mereka matian urang nang baakhlak ni nih. Lalu kadada lagi nang urang nang manyambung akhlak nitu. Ada jua pang, tapi sedikit. Nah, supaya anak cucu dan masyarakat ini berakhlak pulang, supaya Islam ini tetap al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih, maka timbullah kitab ini. Supaya kaum muslimin berakhlak sebagaimana kitab ini, maka tetaplah dia tinggi di mana berada. Nah, urang nang baiman baakhlak ini supaya tinggi di mana berada. Sebab wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Tapi ketinggiannya orang Islam, orang baiman ini daripada nang lainnya di akhlak. Cuma lantaran guru akhlak ni matian sudah, lalu orang Islam, orang baiman ni taka bawah. Nah, itu mundurnya. Nah, lalu sidin mengarang kitab ini supaya artinya dapat apa, kembali tah. Kada kawa 100% ya, barang artinya nang seadanya. Ka Sayyidi Ali Al-Mursiti. Ini misalnya ada nang 100 nih. Wa Sayyidi, nya Sayyidi, Sayyidi itu maksudnya kita pemimpin, kita nang maatur nah. Ya, kalau umpama anu Kaliangan kan nang manggual. Nya macamnya anu langsung guru nang manggual nah, cara kita pang. Kaya kita pang matinya ini nah 100 labih urang untungnya. Sayyidi Muhammad Asy-Syanawi, wa Sayyidi Muhammad bin Dauda, wa Sayyidi Abi Bakar Al-Hadidi, wa Sayyidi Abdul Halim bin Muslih, wa Sayyidi Abi Su'ud Al-Jarhi, wa Sayyidi Tajuddin Az-Zakiri, Sayyidi Muhammad bin Inanin, Sayyidi Ali Al-Khawwafi, wa ghairihim. Mimman zakarnahum, mun ikam handak melihat urang-urang tu ngarannya, buka kitabku. Ngarannya Tabaqatul Kubra. Ada Tabaqatul Kubra, itu manakib riwayat hidup aulia. Mulai Abu Bakar Siddiq sampai ka nang di zaman Syekh Abdul Wahab Sya'rani, Manaqibul Aulia. Mulai Abu Bakar Siddiq sampai ka ulama nang wali nang di zaman sidin, Tabaqatul Kubra, karangan Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Banyak aja urang bajual itu. Di Jakarta, Surabaya sini gin bisa ada itu, Pak. Tabaqatul Kubra. Nah, itu. Fi kitab Tabaqatil Ulama wa Sufiyah. Fa kullu haula, samunyaan orang itu kanu ala qadamin azimin. Samunyaan itu di atas qadam yang bersangatan besar. Pandirian kalau bahasa kita qadam tah. Di atas pondasi nang besar. Napa pondasinya? Fi zuhdi, yaitu kadada urusan dunia di batin. Ya kan? Nah, itu kita ingat datu kita Kalampayan, didoakan ibu sidin dan abah sidin waktu sidin ditiaranakan, semoga anak nang di dalam kandungan ini menjadi orang alim lagi, zahid, baputing zahid. Kada nang alim banar tah, zahid. Tantu urang tuha nang badua ini tah, zahid, zahid jua alim. Nya mintu biasa kita mendoakan anak buah tu sesuai lawan gawian kita. Ya kah? Amun kita alim, zuhud pulang, merasa senangnya hidup. Nang aku ni alim zuhud, senang dada lawan Tuhan melihat terus hati. Lantaran alim lagi zahid, terpaksa mendoakan anak, mudahan anakku alim zahid jua. Tetap merasa sudah lapangnya. Ya kah kita misalnya alim, tapi misalnya artinya jumput, kada zuhud, jumput. Merasa nyaman misalnya mendoakan semudahan anakku jadi alim jumput. Apa merasa nyamannya? Tagal pang nang nyaman ini alim zahid. Kalau alim jumput, kasih mayuan. Lalu nah kada bisa tenang. Nah, lalu sidin mendoakan anak sidin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini supaya alim lagi zahid. Karena nang badua laki bini ini sudah merasa ilmu nang disertai zuhud itu malapangakan kada segala macam-macam. Nya kalau urang zuhud lawan dunia, Allah katuju, makhluk katuju. Nah, apa lagi nang dicari? Allah katuju, makhluk nang katuju. Nah, apa lagi nang dicari? Hah? Nang urusan lawan awak dikatujui urang awak nih. Hati dikatujui Allah Ta'ala, nah apa lagi? Atau aja zuhud lawan dunia. Hah? Nah. Jadi, ya Datu Kalampayan didoakan uma sidin lawan abah sidin waktu ditiananakan, mudahan anakku alim lagi zahid. Tentu jiwa sidin ilmu dan zuhud jua, urang tuhanya nih ilmu, anu, jiwanya zuhud jua, alim jua, jadi doakan anak kaya itu jua. Ya kalo? Hah? Nah, itu. Lalu gunul-gunul ya surban nang ya. Nya bahari apabila nya gunul surban kan menunjukkan alim. Ya kalo, ini kita handak begunul-gunul kada wani nih kalau takun dalam masalah. Kada kawa jawab. Ya lah. Nah, ini. Nah. Apalagi kalau. Nah, jadi wa fakullu haula kanu ala qadamin azim fi zuhdi. Jadi arti zuhud itu di antaranya di dalam kitab anu ada Minhajul Abidin tah. Ya kan? Anu nang ada dibagi, nang kadada jangan dicari. Kita biasa munnya kahilangan sandal amuk mencari, ya kalo? Hah? Ada bisi sandal lagi talu pasang di rumah kada hakun minjamakan, kada hakun bagi bariakan. Ada urang nang zuhud kada, nang kadada tu nang hilang tu sudah ya, kada pikirakan lagi. Nang ada dibagi-bagi ini sedikit saurang tah. Ampikunya nih ada. Nah, ini urang nang bahari tu zuhudnya nangnya azimin qadamnya. Jadi kita sekarang misalnya zuhud jua kada kaya urang bahari zuhudnya tah. Nah, iya. Kalau cara urang dahulu tah. Nang ngaran urang di belakang banar. Tapi syukur jua lah mun zuhud. Nang sakit mana kalau jujur. Apalagi kadada lagi zuhudnya nini. Toma lawan loba, sarakah, macam-macam. Maginnya, iya nang handak langit digulung jar urang bahari. Nah, ini akhlak merosot sudah. Walau kita alim, walau kita mukmin, walau kita napa, muslim, tapi sudah zuhud kadada, ini sudah anu, akhlak sudah runtuh. Lalu kada bisa ke atas, kada bisa, mesti di bawah. Jadi nang antum a'laun kada berhasil. Nang al-Islam ya'lu kada bisa itu. Orangnya kada zuhud. Kada bisa minta. Kada bisa. Kada bisa nang artinya al-Islam ya'lu kada bisa. Yu'la jadinya kena si sorongnya pang lah. Si sorongnya nang yu'la. Tapi ada kena urang nang bujur-bujur nang zuhud. Itu nang ya'lu. Nah, jadi mun kita sayang lawan agama kita, nah ini urang bahari. Nah, fi zuhdi sabuting, sasudah hanya lawan dunia tadi kaya itu, nang kadada kada dicarii, nang ada tadi bagi-bagi sedikit saurang, wal ibadati pulang, pendeknya nang baibadat nang sunat, ya Allah, gawi bah, gawi banar. Nah, itu urang bahari. Nah, inya kalau ujar tah ibadat kadua rakaat, tapi hati zuhud lawan dunia, kada malawan lawan urang nang katuju lawan dunia baibadat saumur hidupnya. Saumur dunia. Ini urang nih umurnya saumur dunia. Baibadat aja siang malam, tapi hatinya zuhud, kada zuhud lawan dunia. Lawan urang nang zuhud lawan dunia, hatinya baibadat dua rakaat aja sembahyang sunat, harat nang dua rakaat ini harganya lawan Tuhan, di sisi Tuhan. Malarangakan harganya, lantaran hatinya zuhud. Lamun baibadatnya pamalar pang pulang, hatinya jujur lawan jumput. Nah, walaupun kita nih artinya disebut urang artinya tuan Syekh Juan tu aja, tapi menurut siapa syekhnya ini? Kalau urang bahari zuhud hatinya, luar anggotanya ibadatnya nang sunat rajin banar. Wal wara'i, dan urangnya manjauhakan diri daripada nang syubhat. Nang syubhat tadi dijauhakan. Wa kaffil jawarihi dhahirati wal batinati an isti'maliha fi syai'in mimma nahahumullah anhu. Dan menyetop akan segala anggota luar dan hati dari menggunakan pikiran dan anggota luar ini di dalam sesuatu nang Tuhan murkai, nang Tuhan tegak. Nah, maka itu hebat-hebat pulang urang ini. Hah? Jadi takwa zahir, takwa batin, ya kan? Hah? Hah? Ditambah pulang zuhudnya sempurna, ibadat zahirnya pulang, ya Allah, wara pulang. Wa kana ahaduhum la yaqbalu syai'an min amwalil, napa itu? Berada? Hah? Hah? Napa itu? Wa kana ahaduhum, napa itu? La yaqbalu syai'an min amwalil wulati. Kada mau menerima sesuatu daripada harta nang syubhat. Walau kana fi ghayatid dhiqi, walaupun inya di dalam keadaan handak mati, paribasanya sampit. Bal yatwi, malah tetapi handaklah, bal yatwi, tetapi adalah orang bahari itu, yatwi, mamuangi parut, wa yaju'u, dan lapar, hatta yajida, kecuali inya pakoleh, syai'an, sedikit, minal halal. Nang syubhat kada hakun sama sekali. Dibari urang nang syubhat kada hakun. Walam yakun ahadun minhum yu'ani rukubal khail. Dan tidak adalah seseorang daripada urang-urang saleh yu'ani, mandandani, rukubal khail, akan menunggang kuda-kuda. Kan, artinya urang bahari kada mau mandandani menunggang kuda. Arti mandandani napa artinya, ta? Mikirakan handak nukar ya kalo. Lalu ya dulu becari handak nukar napa? Kada urang bahari, ha? Inya kadada urusan di dunia, kadada hatinya. Am, lalu kita kan mun kita nang marasa terima kasih, kitab ini dikarang, bagus jadinya kitab ini. Lamun kita marasa tapukul, lalu kitab ini bisa jadi musuh. Ha? Jadi kitanya aja lagi nih apa, sadar kah kada kah, itu kitanya aja lagi, matinya sama dipadahakan sidin sudah. Didoakan sidin apaan, siapa nang marasa terima kasih kitab ini. Nah itu teh lamunnya kena menentang maitirat di sidin, nah inya jua ndak tahu. Ya kah? Ini kan sidin kalu mangarang nang. Ha? Karangan Ni Jaini kah? Kalu pang Jaini anak Dugan. Kada kalu nih, si Abdul Salam ni kalu nah. Ha? Nah, ini supaya kita-kita ini berataan mengaku di mana kekurangan kita. Mudah-mudahan dengan pengakuan tadi ada berpikir-pikir tawaduk dulu. Tawaduk dulu. Nyamannya tawaduk itu bagus sudah. Bagus sudah, artinya merasa seorang luput, itu udah bagus namanya, itu bagus sudah tuh. Itu nafsunya itu ngarannya sudah, nafsu apa ngarannya? Lawamah. Lawamah sudah itu. Nang merasa seorang luput tah, lawamah sudah, nak mau cari bagus dan naik ke atas tah. Lamunnya ammarah bisu, iya ini penyari, disarikinya kitab ini, disarikinya. Nah, jadi orang bahari jarnya salah. Apabila sepeda hilang, tak ada berpikir lagi, ya, mencari duit nak nukar kada ya sudah. Itu aja karena, iya kalau saya karena orang bahari itu jangan halal. Minta saja kayak itu tah. Jadi yang madai ja abah kayak itu ja, sepeda aku hilang, tinggal nukar-nukarakan, madai. Kalau ni akhlak orang bahari kayak itu, biar ya sudah ya. Cari lagi ya. Hah? Kada nang mendandani tah handak nang menukar khayal nih. Wala, nah, dan kada jua mendandani, wala, wala yu'ani artinya. Kada mendandani jua al malabisal fakhirata, pakaian-pakaian megah. Pakaian megah, kada mau jua mendandani. Apa namanya handak mendandani nang megah tu larang kalo. Nah, lalu mahajatakan duit. Lalu kahandakan itu, lalu dihimat cari, bacari handak nukar nang Singapura jua saja pakaiannya. Iya kah? Kada nih, kada bisa sudah. Hanya itu, itu. Kada, pendeknya kada ada nang itu seadanya aja habis itu sudah, kada handak libas, kada handak fakhirah. Ya kalo khayal kada handak nang, ya, nang pina laju-laju tu kada. Ya kalo lah. Hah? Hah? Sudah. Bahari napa khayal, wahini trial. Ujar pang. Walal at'imatan nafisata, dan urang bahari kahada mandandani makanan-makanan nafisah nang nyaman-nyaman. Inya pabila nyaman larang nang ai, pabila larang mancariakan duitnya mandandani ngarannya jadi kada mau urang bahari kita. Mbah napa? Makanan kada tapi nang pina banyaman-nyaman, pakaian kada tapi nang balarang-larang, tunggangan mintu jua sedang aja, lalu katuju ai duit. Nah, di sini nang ai, di sini kawa mambagi bagus, inya tatuyuk. Coba yakanya untuk body free, sorong makan nyaman, pakaian larang, itu ini, lalu kada sampat lagi handak mambari urang, sabab sorong gin balum mayo. Nah, ini urang bahari kada kaya itu. Nah, supaya kawa basadakah, lalu sorong bisa, artinya maatur pangaluaran. Nang untuk pribadi, ya sakadar. Kawa lalu basadakah ka lain. Jadi nang Quran itu menyuruh, napa dalam Quran teh? "Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahullah, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha." Bujur ja kah? Hah? "Sayaj'alullahu ba'da usrin yusra." Walau urang susah kawa aja bababari. Kanapa? Karena nang susah ini lalu bisa jua pulang inya hidup qanaah, lalu kawa bababari ka urang. Lamunnya kada qanaah, walau sudah banyak bisi toko, tatap kada kawa jua basadakah. Kanapa? Inya kada qanaah. Tapi urang nang kada bisi toko, kawa aja mambari makani urang saminggu sakali 10 ikung. Kanapa? Inya qanaah. Nang banyak bisi toko, kanapa kada kawa mambari makani urang saikung-ikung sabulanan? Sakali-kali kada bisa. Inya gasan inya aja. Nah, itu jadi di situ tah, ya, di situ tah. Duduknya tah. Nah, jadi kita kalau handak mulia di dunia, mulia dalam kubur, jua di padang mahsyar, mulia di siratal mustaqim, mulia dalam surga, handaklah kita pakai akhlak Islam, karena Islam itu mulia, akhlak iman, karena iman itu mulia. Nah, al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Dalam Quran tadi ada napa? "Wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Nah, itu. Di antaranya urusan dunia qanaah. Kada mandandani, kada mandandani, lamunnya datang pang nang urang mambari nang masakan manis-manis, nyaman-nyaman, larang-larang, ayu ja makan. Tapi sorong kada mandandani. Nah, pakaian pang urang mambari nang nah, wolnya kata ulai balum ada di dunia lagi, hanyar nitu jua timbul sabuting, ayu ja. Ya kah? Urang membari nang misalnya tapi kuda tadi nang larang, ya kah? Aida itu asal halal. Tapi seorang mendandani kada tah hadis. Nah, seorang dandani kada tah. Nang kaya itu ketinggian Islam dan iman bagi urang nang maamalakannya. Walau rupanya dengol aja nang. Walau kuhul-kuhul aja batuk, tapi bakaramat hidup-hidup. Apang anu akhlak nang bakaramat dipakainya. Timbul ai karamat akhlaknya nang bakaramat dipakainya. Nah, lalu kita merasa banyak sini napa kekurangannya. Ya kalau alhamdulillah apabila sudah merasa seorang banyak tersalah gin sudah ada harapan cagar babujur tuh. Jadi jangan dirasakan tenang kaka itu tuh jangan lagi. Sedikit sedikit harta bawa bersedekah jua. Iya sedikit jua bersedekahnya. ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Baganti bari, nih itu nang disuruh. Baganti napa? Hah? Baganti napa? Hah? Bari nang ini nang bari ayam lawan ini sikung. Sudah terimanya ayam. Nah, lawan baras. Kena dua malam ditiaunya nang bari tadi makanan ayam tadi dimakan sama-sama dengan baras kada. Jadi inya jua dibulik-bulikakan nah, منه وإليه jua. Sorong saya ada mimmanya sedikit, ada sedikit ya kan mimmanya kan, ya kulu mimmanya ada. Nah ini akhlak ini, kada nang banyak masuk ka, kada mau keluar lagi. Dikit dan banyak kada keluar lagi, lukah ngarannya. Kita ini manusia bukan lukah. Kita ini manusia lain pada lukah. Mun lukah itu kasihan aja iwak. Longor kepalanya keluar. Iya, iya kan? Nah, andaknya cukup aja kalau. Hah? Kada wani handak sabukuan lukah katimbul, coba sabukuan timbul. Ini sedikit dengan ujungnya. Ya, ya kalau ya. Nah, iya. Nah, jadi itu kan harganya lukah tadi kita. Lamun hidup tadi napa? Habis nang kaya lukah aja harga diri. Nah, andak ja di masjid kaya lukah aja diri harganya. Maka orang handak jua baharga nang artinya nang إن أكرمكم عند الله napa? Oh, handak nang akramakum, kada handak nang itu akrama kan itu afdal lah kalau. Ha? Kenapa? Af'al tafdil. Nah, lamun handak jua kaya itu. Ya kan? Ini kehandaknya berataan ini nang ini. Nang di dapur kaya itu jua, nang di luar. Jadi nang laki misalnya menimbai duit, nang bedapur itu kan nang mengusahakannya cagar nih. Cagar bersedekahan kada. Ya kan? Kada lamun nang di luar menimbai lawan dapur duit, nang di dapur mengumpulakan aja. Aturannya nang di dapur ini siapa belang di dapur pina susah-susah, nah ayo, ayo ampiku sedikit kada, tolong dibari laki jua. Nyamannya dia kalau dibari laki duit, rintu laki kan puas sudah. Apalagi laki bari duit pulang. Nah, ya kalau nah seorang nyaman kalau tak dibari duit, dibari duit, ya kalau dia runtut kalau dibarikan lagi nah, nah duitnya dibagi-bagi di dapur. Inilah mun orang di dapur, nang di luar minta jua. Amun handak nang أنتم الأعلون, amun handak kita nah artinya napa mulia di dunia di akhirat. Ini napa urang bahari mati bakaramat, jangan matinya lagi hidup bakaramat. Akhlak urang nih tahulah. Akhlak karamat nang dipakai akhlak karamat. Nah, iya ini nah, kubur khair kada, manusia terserah kada, ada betul napisah kada. Nah, ولا يتزوج المنعمات, muna'amat jua kan? Dan kada mau kawin المنعمات nang larang-larang jujuran tentu nang apa? Nang kenet-kenet kada mau. Hah? Inya larang ini lalu mendandani kada anak napa? Amba mendandani ini kada mau jua urang bahari kada. Kada mau am. Napa ya kan? Dia ini paham banar sudah ini. Ini napa garang urang kawin tuh ini napa garang takun takun kan dia di tangah urang banyak ini. Napa garang anunya fadilatnya kah? Nah, kada panjawab ja nih, paham caranya kah? Jadi kada perlu jua muna'amat tuh kada perlu jua nih. Kada perlu muna'amat jua lah. Iya lah. Biasa kalau urang masuk angin di parut nang banyak muak, nyaman kah? Nyaman. Ya lah, pelecehan dah sudah aja. Mbah sudah sakaludahan. Ya lah. Nah, jadi kada usah muna'amat kada usah. Munnya muna'amat ini bujuran kah? Anu mendandaninya ini duitnya dulu cagar ongkos bujuran. Itu kena gasan nang bakawinannya handak tang kampung. Itu kena pulang lalu pakaiannya handak sampira. Apangnya lukah tadi? Lukah kenapa? Pendek ngeret apa habisnya? Kenapa? Ya tilai. Nah, ya tilai. Aku tahu jua. Tahu nang di dapur tu ada kah bisi pile, kada tahu. Nang berdua itu ibu nih. Berdua. Ada kah bisi pile, munnya ada, gasan di hadapan saya aja kan.